Ny raha hitako aty Maurice edy olo zala mahakikitra mahakikitra zao karaha tsy ela roany ambes volaniko aminareo ny tegna marigny ny tegna marigny aty zay olo avy aty agnaty menimeninany zegny agnaty menimeninany nanigny zala nanigny zala nde taty asa tsisy ramoramo oh sasany midriky 7 heures ravagna 10 zay raha aly oh ndraiky koa zay midriky 5 heures ravagna 3 heures du matin jaly aty ty ody fa malegna voasasavy an-tanàna mba fa laza opportunité nandeha aty mbala hota Madagascar koa voatery zegny miaritry fika ka ino olo an-tanàna amizay akory anao any tsara fo tsara fo nefa jaly aty mihinan-kaligny tsy mety mahavy maty za fa manga poulet de chair isan'andro tsy hita ivatagna aty ty manafy mijaly zedy raha azo courant izy koa anao Madagascar tsaratsara positionao agny anao za mandeha ty manafa maty ngoasana baby sitrany midokodoko agny fo raha mahatamana olo hely kony aty hely fo raha mahatamana olo aty jiro tsy maty aboko rano mandeha dahoara zay fo boko misy bilibily digny zay fa ankoatra zegny babe jaly aty fa tsika fo zegny azony oeratsika igny TikTok ery sasany zao jaly fo agnatiny tsisy olo mahaventy zegny aty olo hitako mba mahita vatagna koa aty donc tsy haiko mahola igny fo ankoatran'izay mahia fo zay hitanao zao ty mihina vitamine isan'andro tsy miboaka vatagna